Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama saya Frank Pikat. Hari ini kita mau pikat burung sendiri lagi. Seperti biasa kita menggunakan sangkar pikat. Hari ini kita pikat burung sendiri di atas pohon sawit masih kecil ya. Semoga aja hari ini kita bisa dapat hasil yang melimpah ya. Oke teman, ikutin terus video kita. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe.
Oke teman, kita cuman dapat hari ini 1 poin ya. Karena ini tadi udah agak lama kita tunggu, cuma satu yang dapat. Tapi nggak apa-apa lah, yang penting kita tetap bersyukur. Ini saya perhatiin dulu, nampaknya seperti betina ya. Ya teman, ini burung sendik betina ya. Ini burung sendik ini terpaksa kita rilis kembali karena ini burung sendik betina. Cuman agak ragu-ragu juga ya, entah betina atau jantan ya. Ada keraguan juga kita ini, tapi nggak apa, ketimbang ragu-ragu ya kan, mungkin ada yang siapa tahu ini betina ya kan, ketimbang kita ragu-ragu ya, ketimbang nanti ada yang mati di sarang ya kan, apa ya kan. Oke, angka bagusnya kita rilis kembali ya. Oke teman, ini tetap kita rilis kembali ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman, ikutin terus video kita, jangan lupa di like, komen, dan subscribe.